Fell-awen, azul fell-akent, ssarameɣ aql-iken-id tgerrzem. Ass-agi uɣaleɣ-d ar ɣur-wen s la vidéo tamaynut, s usentel d amaynut, wwiɣ-awen-id tlata n yisefra. Ssarameɣ ad ilin di lxaṭer-nwen. Ihi, ad nebdut. Donc, le premier poème, neɣ asefru amezwaru, qqareɣ-as: Rriɣ-as tablaḍt i wul, ruḥeɣ nejreɣ abrid-iw, anda akken ur yessin yiwen, i wwiɣ yid-i d taẓuri-w, i wwiɣ yid-i d tussna-w, ɣer wanda akken ala Rebbi iɛelmen, anda akken ara bnuɣ tudert-iw, ad beɛdeɣ ɣef iɣeblan-iw, imi imdanen akk tteqqsen, anda akken ara yi-d-yuɣal useḍsu-iw, anda akken ara iruḥ leḥzen i d-yeɣlin ɣef tudert-iw, ad tt-zerɛeɣ akk s izeǧǧigen, anda akken ara yi-d-yuɣal wazal-iw, anda akken imdanen akk ad ilin ɣer yidis-iw, annaɣ ayen i d iyi-yuɣen, ala Rebbi iɛelmen, anda akken ara snernayeɣ i tẓuri-w, anda akken ara snernayeɣ i tussna-w, mebla ma yenna-yi-d yiwen ayen. A Rebbi, ili-k d amɛiwen-iw, sfeḍ fell-i imeṭṭawen, mel-iyi abrid iṣelḥen. Rriɣ-as tablaḍt i wul, ruḥeɣ nejreɣ abrid-iw, anda akken ur yessin yiwen. Rriɣ-as tablaḍt i wul, ruḥeɣ nejreɣ abrid-iw, anda akken ur yessin yiwen. Ihi wagi d asefru amenzu. Le deuxième poème, c'est à l'occasion de l'anniversaire de ma sœur, iḍelli le 15 juillet 2021. Donc, ssarameɣ-as teɣzi n leɛmer, tudert yelhan, tudert yeččuren d asirem. Ihi asefru-agi qqareɣ-as: Acḥal i yecbeḥ wass-a, ifeǧǧeǧ yeḍwa, lferḥ yessaɣ di lḥara. Tafat ass-a tecreq-d s tussda, ass-a n 15 di yulyu, d ass yifen ussan i merra. Acḥal i yecbeḥ wass-a, ɣef udmawen tessaɣ teḍsa. A tiziri yifen tullas aha, lferḥ n wass n tlalit-im ur ten-tett ara, amul ameggaz a weltma, mennaɣ-am tudert ɣezzifen d lehna, d taḍsa ɣef wudem-im ur tettekkes ara, ayen tebɣiḍ s lebɣi n Rebbi ur kem-ixeṭṭu ara. Amulli-inem d ameggaz a tiziri i yeḍwan igenwan merra. Amulli-inem d ameggaz a tiziri i yeḍwan igenwan merra. Tanemmirt-nwen. Après le dernier poème. Le dernier poème-agi, donc, yehder-d ɣef lefraq yettilin gar sin mmiḥmalen, ur yektib ara lmektub gar-asen. Ihi qqareɣ-as: Tamacahut-nneɣ dagi ay tekfa, ur d-teggri gar-aneɣ nniya, segmi d-nebda ala lexdeɛ d tiḥila, ala tuzzya d tunḍa ɣef wayen ur nemɛin ara. Tamacahut-nneɣ dayen tezreɣ, nniɣ-d tamacahut, ih, d tamacahut s lmeɛna, imi ɣef lekdeb i tebna si tazwara. Teqqareḍ-d ayen ur txeddmeḍ ara, ma neqqim akka ara tkemmel i lebda. Ruḥ di laman a gma, nekk ad ak-d-ǧǧeɣ lewṣaya. Seg wul ur d ak-ttɣulluɣ ara, ma tkemmleḍ deg ubrid-a, imal-inek ur tbennuḍ ara. Ma tkemmleḍ deg ubrid-a, imal-inek ur tbennuḍ ara. Dayen, dayen, dayen. Tanemmirt-nwen ihi, tanemmirt les abonnés-inu, tanemmirt i wid i yi-d-ittabaɛen. Mazal ad yili umaynut, ncallah, deg wussan-agi n imuras. Voilà. Tanemmirt i wid i yi-d-iqqaren bon courage, wid i yi-d-iqqaren tesɛiḍ isefra d lɛali-ten. Tanemmirt i wid i yi-d-yefkan afud di le domaine-agi n tẓuri. Et à la prochaine fois, ncallah. Merci. Bye bye.